Яратҡан ҡыҙыбыҙ, һөйөклө тормош иптәшем, ҡәҙерле әсәйебеҙ, апайыбыҙ, нәнәйебеҙ Хәмиҙуллина Гүзәл Фәрхетдин ҡыҙы 14 август көнө үҙенең 50 йәшлек күркәм ғүмер байрамын билдәләй. Ҡәҙерлебеҙ, һине туған көнөң менән ҡотлап, иң изге, яҡты, матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Көслө рухлы һәм кешелекле, йомарт һәм ярҙамсыл, бәхетле һәм сәләмәт бул. Уй теләктәрең тиң, тыуыр таңдарың тыныс, һаулығың ныҡлы, ғүмерең бәхетле булһын. Тормошобоҙға йәм өҫтәп, ауырымай, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, оҙон ғүмер итеүеңде, ғаилә шатлығы, балаларыңдың, яҡындарыңдың игелеген күреп йәшәүеңде теләйбеҙ. Ныҡлы таҙалыҡ, аҡ бәхеттәр менән мул тормошта йәшәргә яҙһын. Ҡотло булһын юбилейың, ғүмерең үтһен шатлыҡта, ҡайғы күрмә, сирҙе белмә, һис бирешмә ҡартлыҡҡа. Ауырлыҡтар бер ҙә кисермә һин, ҡыйынлыҡтар бер ҙә килмәһен. Һинең йөҙөңдәге шатлыҡ нуры балҡып торһон, мәңге һүнмәһен. Йөҙҙәреңдә сәскә алһыулығы, күҙҙәреңдә йондоҙ балҡышы. Байрамыңдың йәмен күтәрһендәр барлыҡ яҡындарың алҡышы. Ҡотло булһын тыуған көнөң, 50 йәшең тулған көнөң. Өй түрҙәрең көлөп торһон, туғандарың килеп торһон. Хөрмәтле Гүзәл Фәрхетдин ҡыҙы, тормош юлдашығыҙ, балаларығыҙ, барлыҡ туғандарығыҙ һәм яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләк күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Аҡ бәхеттәр, ныҡлы сәләмәтлек, балалар игелегендә ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Кәйефем юк чакта мин сиңа киләмен. Давасы синдә бит, бик яхшы беләмен. Җил булам, нур булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җил булам, нур булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Сағынған.